Wah, lihat teman-teman. Ada mobil truk membawa mobil balap. Ada mobil truk warna merah dan mobil truk warna biru, teman-teman. Kira-kira mau kemana ya mereka ya? Ayo kita ikutin teman-teman. Let's go. Wow. Wah, keren. Kira-kira mau kemana ya teman-teman ya? Wow, wah, berbelok mobilnya teman-teman. Wow, mau kemana ya? Wih, keren banget ya teman-teman. Wih, mobil balapnya bagus sekali. Wah, mau kemana ya? Wih, widih, wah, menanjak teman-teman. Waduh, jatuh. Wah, mobil balapnya terjatuh. Wah, terjatuh lagi ya, terjatuh lagi teman-teman. Wah, mereka malah mengalami kecelakaan teman-teman. Wah, kasihan sekali ya. Wih, kira-kira, ayo kita panggil polisi teman-teman. Kita telepon polisi agar segera bisa ditangani teman-teman. Mana ya? Wah, mobil polisinya sudah datang. Wow, tolong Pak polisi, ada kecelakaan. Keren mobil polisinya. Semoga Pak polisi